Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар! Бүгүн биһиги биир дойдулаахпыт, сэрии, үлэ ветерана, Нам улууһун уонна Хатыҥыры нэһилиэгин ытык киһитэ, үлэ Кыһыл Знамятын орден кавалера, гражданскай килбиэн, ытык аҕа бэлиэлэр хаһаайына, краевед, хас да кинигэ автора, общественнай корреспондент Николай Семенович Гаврильев олорбут дьиэтигэр кини аатын үйэтитэр бэлиэ туруорар үөрүүлээх күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит! Николай Семенович Гаврильев баай, киэҥ историялаах, олохтоох, дьикти дьарыктаах, бары өттүнэн талааннаах киһи буолар. Бүгүн балаҕан ыйын үс күнэ күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитэ түмүктэммит күнүгэр Япония сэриитэ кыайыынан түмүктэммит бэлиэ күнүгэр Николай Семенович Гаврильев аатын сүгэр мемориальнай дуосканы арыйар бэлиэ күммүтүгэр эҕэрдэ тылы этэр Хатыгары нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Ноговицын Иван Дмитриевич. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым Николай Семенович аймахтара, общественность, бука барыгытын оттон биһиги бу Николай Семеновичпыт ытык киһибит, нэһилиэкпит, улууспут ытык киһитэ 100 сааһын туолуутугар үйэтитиигэ биһиэхэ оттон нэһилиэкпитигэр быйыл элбэх тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук оскуолалар, детсадтар, музыкальная школа, библиотекалар, уонна оттон музей үлэһиттэрэ биһи нэһилиэнньэҕэ уонна оҕолорго элбэх тематическай киэһэлэри уонна оттон классный чаастары аны араас тэрээһиннэри ыытан аастылар. Ол курдук холобура биир саамай бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын биир тэрээһин бу нэһилиэк историятын үөрэтэр сыалтан нэһилиэнньэ түөлбэлэр икки ардыларыгар Тобул диэн интеллектуальнай оонньуу буолан ааспыта бэрт сэргэхтик, элбэх баайы киһи кыттан, сэттэ түөлбэ бары активно кыттаннар тэрээһиммит үчүгэй баатык ааспыта, библиотекаларга махтал. Бу тэрээһиммит оттон Николай Семенович кинигэтинэн Хатыҥ Арыы баай историятын барытын түмэн киллэрэн оттон таһаарбыт кинигэтиттэн материалларынан оҥорбута, оҥоһуллубута. Ону дьэ сэргээн нэһилиэнньэ дьоно аахтылар. Уонна улахан интерес таҕыста диэн этиэххэ наада. Бу оонньуу түмүгүнэн оттон эмиэ наҕараадаламмыттара, кыайыылаахтар. Уонна оттон улахан интерес тахсыбыта нэһилиэнньэ историятыгар диэххэ наада. Уонна оттон Николай Семенович олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын биһиги Эҥсиэли улуустааҕы хаһыаппытыгар сырдатан улахан ыстатыйа таххан турар. Уонна оттон бу звукостудия, радио биэриилэрэ тахсыбыттара. Уонна оттон биһиги Музейга эмиэ туох өйдөбүнньүк киэһэ оҥорбуппут. Онно эмиэ аймахтара, бииргэ үлэлэспит билэр дьоно уонна оттон оҕолор иһин кыттыылаах үчүгэй бай тэрээһиннэр буоллулар диэн санаатым. Онон бу сылбытыгар оттон үлэ бара турар. Уонна оттон билигин ити этэн аһарбыттарын курдук Дьоппуон сэриитин бу Аҕа дойду сэриитэ кэмигэр аан дойду иккис хааннаах эриитэ түмүктэммит күнэ бүгүн буолунан оттон Николай Семенович эмиэ сэрии бэтэрээнэ буолар. Дьоппуону кытары империалистическай Японияны кытары сэриилэһиигэ кыттыылааҕа. Онон буоллаҕына бүгүҥҥү күммүт оннук символичный күҥҥэ бу мемориальнай досканы үөрүүлээхтик арыйаары кэлэн турабыт. Онон оттон Биһиги Николай Семеновичпытын оттон аатын үйэтитэ туруоххайын диэн ыҥырабын. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ биир нэһилиэкпит историятын түҥ былыргыттан үөрэтэн, барытын сурукка-бичиккэ киллэрэн, систематизациялаан оҥорбут сүдү материала, кинигэтэ биһиэхэ улахан нэһилиэкпитигэр улахан кылаат буолар. Уонна оттон биһиги кыраайы үөрэтэр музейбыт бастакы тэриллиитигэр Кини материаллара улахан кылаат музейбыт үөрэтэр улахан фондалаахпыт диэн мунньубут улахан фондаты улахан кылааттаах Ол иһин буолан нэһилиэкпит баай сүрүн үөрэтэ сылдьыаххайын өссө биллибэтэх страницаларын арыйан иһиэххэйин Бу үлэлээбит-хамнаабыт дьоммутун бүтүннүү эмиэ историяҕа киллэрэн, эмиэ үөрэтэн, систематизациялаан, кыраайы үөрэтэр үлэни кэҥэтэн иһиэххэйин диэн барыгытын ыҥырабын. Бука барыгытыгар бүгүн кэлбиттэр махтал. Онуттан дальше тыл этэллэр диэн диэ. Хатта тыл этэр Николай Семенович кыыһа Валентина Николаевна Эверстова. Наһаа буолбат. Нэһилиэкпит олохтоохторо Нэһилиэкпит олохтоохторо бары бииргэ олорор дьоннорбут уонна бу нэһилиэк администрацията баһылыктан биһи аҕабытын үлэтин чиэстээн бочуоттаан сыаналаан үйэтитэр үлэни ыыталларыгар бу туохха администрация махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан курдук кырдьык кини элбэх үлэлээх. Билигин даҕаны ол материала билигин да баар элбэх. Ону өссө аҕалбыы иккис кинигэтэ тахсыахтаах этэ. Ону ол кинигэттэн тахсыа диэн эрэнэбит. Барыгытыгар махтанабыт. Өйдүү-саныы чиэстээн, бочуоттаан сылдьаргытыгар. Тылы биэрэбит Николай Семенович Гаврильев кыыһыгар Павлова Хатыына Николаевнаҕа. Үтүө күнүнэн бу мустубут дьоҥҥо барытыгар үтүө күн буоллун. Бу кырдьык символическай күҥҥэ биһи аҕабытыгар мемориальнай доска аһыллара үрдээх үчүгэй. Да кини олорон ааспыт олоҕо кини историяны, дойду историятын, нэһилиэгин историятын кытта тэбис-тэҥ баран испит. Онньугунан кини бу бэйэтэ тыыннаах история буолан, бэйэтин кытта оттон бэйэтэ олорбут кэмин, кини бииргэ үлэлээбит дьоннорун тустарынан атын элбэх материал хомуйан бу нэһилиэгэр улахан кинигэни биир кинигэни таһааран нэһилиэккэ улахан бу интэриэс да тардар уонна нэһилиэк олоҕун сырдатыыга улахан үлэни ыыппыта. Онон бу кини бу сэрии ветерана элбэх кини наһаа элбэхтик үлэлиир, наһаа элбэхтик үөрэтэр, иһинниир этэ уонна бу нэһилиэгин дьоннорун, нэһилиэгин историятын, нэһилиэгин эрэ буолбакка улууһун даҕаны республикатын да историятын үөрэтэн улахан кылааты киллэрэн турар. Онон чэ бу кини мемориальнай доска аһылларыгар биһи наһаа улаханнык үөрэбит оҕолоро уонна махтанабыт бу нэһилиэкпитигэр уонна сүүс сааһын туоларыгар ыытыллыбыт мероприятиелар үрдээх интэриэһинэйдик үрдээх таһымнаахтык ааспыттарыттан биһи эмиэ наһаа улаханнык үөрэбит уонна күүскэ махтанабыт. Билигин тылы биэрэбит Илья Егорович Винокуров аатынан кыраайы үөрэтэр историко-краеведческай музей директорын Афанасий Христофорович Христофоровка. Убастабыллаах биир дойдулаахтарбыт Биһиги дьолбутугар бу Николай Семенович итинник тыҥааһыннаах сэрииттэн тыыннаах кэлэн, киһи-хара буолан, оҕолору оҕолонон, бу биһиги нэһилиэкпит историятын ис сүрэҕиттэн ыйдьан туран, туохтаан дьанаһан туран хомуйан Нам улууһугар бастакы Мин санаабар, бастакы кинигэ тахсыбыта. Бу нэһилиэк туһунан. Ол кэнниттэн атын нэһилиэктэрбит дьэ историябытын эмиэ билиэхпитин наада диэн. Итиннэ этиэххэ наада, бу Нам улууһа кыратык куоттарда. Холобура, ити казактар кэлэллэриттэн ыла манна тоҕо Мыымах сиригэр кэлбитий, тоҕо Нам уолун сиригэр кэлэн Бекетов тохтоон ити острогу туттарбытый диэн вопрос танһаҕалаан ол да буоллар онно Дыгын бастаан ураты тахсан хаалла. Онон ити Саха сирэ Россияҕа киирэригэр Дыгын бастакы сылдьар буолан хаалла. Итиннэ мин санаабар бу биһиги Нам улууһа үчүгэй историктарбыт туохтара. Холобура, бу нэһилиэк таһымыгар Николай Семенович наһаа үчүгэйдик суруйан, бу билигин биһиги ити кинигэннэн киэҥ туттабыт, ити музейбыт экспозициялара эмиэ кини кинигэтинэн оҥоһуллубут буолан, биһиги киэҥ туттаммыт дьоннорбутугар-сэргэбитигэр көрдөрөбүт, билсиһиннэрэбит. Онон мин санаабар бу билиҥҥи былыргыбытын Дьэһибиэскэй былааһы Николай Семенович суруйбут буоллаҕына, билигин өйдөбүнньүк хаалларбыт буоллаҕына, аны кини курдук бэриниилээхтик краеведениенан дьарыктанар киһибит суох. Ким кэлбитин, ким барбытын, туох буолбутун бу нэһилиэккэ суруйар киһибит пока суох быһыылаах. Ону булгуччу булуохха наада. Кимиэхэ эрэ Кимиэхэ эрэ задание биэрэн, сорук биэрэн, Кини өссө ити кинигэни салгыы таһаарарын курдук бу нэһилиэкпит хайдах олоҕун, билиҥҥи олоҕун тоҕо диэтэххинэ, бу билиҥҥи күн уже история буолла. Уже хас бүттэ. Ол ону хайдах эрэ сурукка-бичиккэ киллэрэр үлэни эмиэ мин санаабар бу нэһилиэкпитигэр ыытыахха наада. Онон бу маннык дьоннорбутун биһиги бэлиэтии, көрө-истэ сылдьарбытыгар бу администрациябытыгар махтанабыт. Билигин биһиги музейбытыгар саҥа эмиэ история үөрэхтээх уол ыллыбыт. Нестеров Иван Владимирович, э, Михаил Владимирович, прости. Онон, баһаалыста, ити боппуруостарга барытыгар бу нэһилиэнньэни кыттыһыҥ уонна нэһилиэкпит историятын сиһилии кэлэр көлүөнэҕэ хаалларан иһиэҕиҥ. Бырааһынньыгынан барыгытын. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Николай Семенович Гаврильев олорбут дьиэтигэр аатын сүгэри бэлиэни аһарбытын көҥүллээн. Иван Дмитриевич Ноговицын уонна Николай Семенович кыргыттара оҕолоро. Наһаа үчүгэй бэлиэ. Николай Семенович оло бэйэтинэн олорор. Убастыылаах бүгүҥҥү тэрээһингэ кыттыылаахтара биһиги биир дойдулаахпыт сэрии, үлэ ветерана, Нам улууһун уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык киһитэ. Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, гражданскай доблесть ытык аҕа бэлиэр хаһаайына, краевед, хас да кинигэ автора, общественный корреспондент Николай Семенович Гаврильев аатын үйэтитэр бэлиэ күммүтүнэн бары оҕолорун, сиэттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары этэҥҥэ буолууну чэгиэн-чэбдик сылдьын. Уонна бука барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.